445, 445. Wangdang me wangngai. 457, 457, 457. 23. Or 253, 253. 253. Hymn number 100. Hymn number 100. 100. 270. 270. 270, kenpu jingne iye tao ya. Moilan jamshe yonge lokha. Jesu me pu tao yane, ünu me ma ngo, ünu loi she ngohpu e, yengching yang ngoh ki e. Hüpoi Jesu Youngwanpa, tao ya tao jon pai. Iye woipu jingne tao yenta yangki. Kenpu jingne iye tao ya. Ünu ye ong kemang, iye yelak, kenpu jingne iye tao ya. Ünu ye ong kemang, iye tao ya. Taowe ite tengyange, ime tao ningyange, ime nyongpu hemloke, tao i phei te woilak. Kenpu loi she yongpu te, üya longnang. Ütingpa kenpu toishao üshei ime. Kenpu jingne iye tao ya. Ünu ye ong kemang, iye yelak, kenpu jingne iye tao ya. Ünu ye ong kemang, iye tao ya. Wengtu me ngohpu kahta, Jesuwe yenang ja. Mongjing yeng mong mepu nang, iya yenge yelak. Iya yengching Youngwanpa, yeng moke ngao jainang. Jesu nang yentüopa tenyih yentüopa. Kenpu jingne iye tao ya. Ünu ye ong kemang, iye yelak, kenpu jingne iye tao ya. Ünu ye ong kemang, iye tao ya. Moilan shoke. Moilan te ünmei. Teman phei tiapu, ishipu tiapu speaker. Üne jante wongshempha angpu, nyompa me woipu, woiye peipu aoyin oshin peiye ngohnang. Moilan te pone yahnang. Teman-e wangpeng üla taitam japhei me ja she jone taipu. Yome, tia ükümpa taitam me omlak jingne aoyin oshin peiye ngohnang. Moilan te yonge mongmeipu, üne pone yahpu hatüo ngao üwangne jaine tamnang. Tia teman phei jone tailak taitam hüke i hao kening. Taitam number 4. 1st January 2025, Anpong Yopnok Taitam, Hatlem. Hipak 4 PM. Number ja me toiwange yoplak, Nyuhuma Yali, ex Shaoshanyu. Number nyi me üjao lai ilak, Nyahana Y Toilo Konyak, Walo Ward. Lüm me hem japong loklak, bracket A me Music Committee in charge, Chairman and Secretary. B me Hosa Kahani, in charge Pahaje Manyok. Peli me Kahwang ngao nyüo leilak, Pahaje Mosa, Fellowship Pastor, 25 minutes. Ngaomük, Khrista me linge yipu phei, Rome, üpong 12, üleng 2. Tet me, toitem me yoplak ükhong she, teya jonne tailak taitam hüke ngohnang. Sa teman taitam wange tai ha. Üwangne teman phei toiwange yoplak jingne Nyuhuma Yali ex Shaoshanyu sa Nyuhuma te hipak pha tamnang. Tao moilan min me ngao ngai yop kenang, numan moilan-e mong me yop tan kei, yop ha. Hallelujah, hallelujah, Youngwanpa Kahwang Opa Jesu. Yin hei hipak juwan minute second. Toishao lili nange moheman-e woiye peipu Youngwanpa Kahwang Opa nangte minyong phapoi. O Youngwanpa Kahwang Opa Jesu. Opa Jesu teya. Wangla taitam ükümpa ya Youngwanpa Kahwang Opa KBCM nang halan. Hatüopa nyoijing te, O Opa Jesu. Nang mepu üyin üla, linge yipu üla yahlak jingne she. Jutai üla, mongjang üla yahlak jingne she toman hatüopa nyoijing te ngoi teki. O Youngwanpa Kahwang Opa Jesu. Opa Jesu nang üjao yaha ngan toman phei ome ngohkei. O Youngwanpa Kahwang Opa Jesu. Opa Jesu nang shaoshanyu me woiyange. Opa Jesu teyapu taitam woilaklan khongkümpu tangme. Nang üjao yaha ngan-e yelakpe. Tokphei shishao yaknyong yakja üshei me. O Opa Jesu nange lam woi pha. Hüyange Youngwanpa Kahwang Opa Jesu. Opa Jesu hatüo kihpu hipak ümei taowe ye-okpe. Opa Jesu li mahpu mongsang mongmengpu noksa kahtalan ngohnang pei hatüolan-o te taopu-e. Tawai nok me Opa mükphi phei. Shepe yunge jutai mongsange ngohpulan-o ngohnang pei. Operation yahyange Opa lilak lampong, yanglak lampong ampu i she. Opa kensap mongyongpulan-o ngohnang pei hatüolan lili te taopu-e. Opa Jesu, yahahlak hahyange, Opa Jesu rehab me. Opa linge yelak jingne ngohpulan-o ngohnang pei, Youngwanpa Kahwang Opa hatüolan lili te taopu-e. Opa Jesu linge yipu wong üyong iman to pha tamshi. Hüyange ngaokeng mengyange jail me Opa Jesu jutai mongsangpu phei. Noksa kahtalan phei, wangpeng üla hüyange Jesu Khrista nang pupu mo yu ompe. Kensap mongyongpulan-o ngohnang pei Opa Jesu iman-o te taopu-e. Opa nyih japa toman te phapu kihpu üyin hipak ümei iman to pha tamshi. O Youngwanpa Kahwang Opa teya. Opa Jesu wangla ükümpa taitam me. Youngwanpa Kahwang Opa Jesu. Opa Jesu woinyu woipalan me woiyange. Hatüo taitam woilak. Hüke sheyange Youngwanpa Kahwang Opa nang ngao üjao la ngao ilak. Hüke sheyange nang ngao nyüo leilak. Hatüo lili me nang üjao yaha nga nyelakpe om ngohkei. Ünyei ne Youngwanpa Kahwang Opa nang shaoshanpa. Opa Jesu Khrista me linge yelak. Hatüo nang üjao ngao lei nyüo leiwante. Youngwanpa Kahwang Opa nang üjao yaha ngan i tokphei shishao yaknyong yakja me woiyange. Hüyange iye tampu phei nyei she, nyüo lei oklak üne she, nang üjao yaha ngan yelakpe om ngohkei. Youngwanpa Kahwang Opa Jesu, Opa Jesu woipalan hüyange üjao ngao lai ilak, loke leilaklan hüyange Youngwanpa Kahwang Opa teyapu taitam khongkümpu. Youngwanpa Kahwang Opa Jesu nang wong hüyange nang üngan omkei, hüyange jailaklan toman-o nang mepu moheman yahyange yan oklak üne. Youngwanpa Kahwang Opa nang üngan-e yelakpe lamoi phao she. Hatüo taitam, Üpa Jesu wong yenangpu jingne she nang te wong hüyange nganyu yoppoi hatüo üshei Üpa nang mongjang yo. Amen. Yoppe tampu nyuma te minyong phanang, Kahwange yelakpe nang üyinte moiman-e tamshi. Sa number 2 me ngohpu kih-e üjao lai ilak, nyahanao Y Toilo Konyak Walo Ward, sa nyahanao te hipak pha tamnang. Moilan te anmei, tia teman phei tao ilak lai. Rome üpong 12, üleng 2. Tüopa jin wanglam ke tang-o, hüpoi ümei ya oklakpa hüyange wangngoipu Kahwang mongpu wanglam ke hanghi hatüo tokke shinglak jingne, numan kenmong üla ne mengpu kaiye numan leijei ne tamtüoh. Hatüowa Kahwang ngao, ipu hei jaipalan üshei te Kahwang moiman shi. Nyahanao kaiye Kahwang ngao jaoshi-e i tampu te minyong phanang, yelakpe Kahwange moiman-e tamshi. Sa lüm me, hem japong loklak, bracket A me Music Committee, in charge, Chairman and Secretary, B me Hosa Kahani, in charge, Pahajai Manyok she ngohnang. Tüokhei ükhong nyi te hipak ja phei me ja she yahlak jingne hipak epe tamnang. wangpeng, ütam jingne mongsangpu wangpeng, yoi yoi yatu shao me, wangpeng ülen ne tainang. Jutai mongsange ngohpeipu hipak, wangpeng ülang nange yahtai te pha. Kahwang nange hatüo wangpeng ülang, moihei manpu wangpeng ne meng tam pha. Ütam jingne mongmeipu wangpeng, ütam jingne mongsangpu wangpeng, yoi yoi yatu shao me, wangpeng ülen ne tainang. Ünyu yaphan me tüoma-e ngohnang, wangnyak yaphan mepu ngai ne ye-ok. Kahwang nange üte shüpshe hao pha, wangpeng üla phei jamshe jao tam pha. Ütam jingne mongmeipu wangpeng, ütam jingne mongsangpu wangpeng, yoi yoi yatu shao me, wangpeng ülen ne tainang. Yoi yoi yatu shao me, wangpeng ülen ne tainangki. Music Committee hei hosa kahani ükhong nyi kaiye, hemwing ümei, ingwing ümei, ngaomük ümei phei lok ütampu ükhong nyi te yonge mongmeinang, üne minyong phanang moi. Kahwange numan üyinte yelakpe moiman ütam shi-o. Üne, ünyei ne hatüo hosa kahani, ütam-a shinge ngohnang, ütam-a shingpe ngohne ok. Menya iman-e sha lokpu hem-a, iman jing original hem ngohnang. Menya mepu iman-e shem shem she release ne mengpu hem ngohnang. Tüokhei, jaihu tai kema iman jing YouTube channel hosa kahani she epa ngohnang, hatüo me leipu oklak she, hatüo paowe jaine tamnang. Sha number peli me, Kahwang ngao nyüo leilakpa jai Mosa Fellowship Pastor, 25 minutes. Sha Kahwang ngao ilak jingne tia, pu speaker te pak epa tamnang. Tao yopu hipak yakning. Shüpshe me wanghei ngoipupa Üpa Kahwang, nangte minyong phapu wei. Üyin ümei nang phapu ngohnang. Nang ngao kaiye opa kahta üyin jaileipu hatüo ngohnang. Hatüo ngaonyu ilak jingne she yong ngohnangki. Juteih koneyong hitei nang yahkei. Moiman taoyange yanoklak jingne she nang lam moipa. Jesu min yopnangpa nang mong yo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tao jinte wangshim pha peipu teman phei Reverend Pastor me woiyange jimpu Christian ümeilan. Hipak sheyange üyin ümei Kahwange jajang ja hüke pha tampu jingne, ünyei ne ite minyongpu pha. Hatüo kihpu hipak üyin ümei taolak-a teman üyin me wangpu hango yenang. Hangne shepu ne meang me, nyih jai she pao penpu, ünu lingpu, üne ünu kahtalan teman ngohnang. Hei-o Kahwang shüpshe hangshin yongpu tia üyin ümei aoshin hatüo me pei ngohnang. Kahwang te ünyei ne minyong phao she üwangne hatüo itamnangki. Üne, tüophei jamshe, tinok noksa mepu Happy New Year. hatüo numante jai tamnang. Tia teman phei tao ngaolak hatüo Kahwang ngao-a, Khrista me linge yepu phei, Khrista me linge yepu phei she hüke ngohnang. Lai ipu nyu-o yong mei iyangki, hüyangpoi tao repeat ne jam hatüo ihu tenang. Romans chapter 12, verse 2. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Len taipu hipak me tao hatüo scripture tao iyangki. Iye peipu khei ma she lai li hüke iye ngohpu. Hüyangpoi hatüo wangpeng me, tia hatüo me teman hatüo tam hanlak jingne she hatüo scripture yam me taiwante, kahtoknyu kahtalan teman-a yoiyoi ken me, üne hatüo scripture-a yoiyoi ken me, yonge ngaonyu ja. Shingai ngin te nang tüo wongpong ne meang ngohnang. Hatüo wongpong ne meangpu. Yongnok yanok-o nang tüo wongpong ne meang ngohnang, hatüo wongpong ne meang ngohnang. Kahtoknyu rules and laws hatüo, kahtoknyu me ngohwante, moilan te hatüo wongpong ne meang ngohnang. Kahtoknyu chingnyoi wante hatüo ling taiwante, hatüo mepu-a, juteih hatüo jaileiyange, kahtoknyu hanghe ngai hatüo me nyat te yengohpe, Kahwang hanghepa lam me mong, hüke ngohtüoh shipu. Hüyangpoi teman-e, shaipu ke lingpu toishao lili teman üyin te leiwantepa, yoiyoi lam me teman hüke ngohnang. Apostle Paul-e hatüo nyanpu leiwante, Rome chingnyu me ngohpu Christian kahtalante hatüo nyanyangki. Hüyangpoi hatüo nyanpu hipak me, kahta yo me shemeang shepu kahta ngohpu yang. Roman emperors lan kahta hangshin ngoh hatüo yo me shemeang shepu-a Nero ngohyangki. I hatüo Rome chingnyu me woipa ne meangpu-a 16, wangpeng 16 me wangyang hüke woipa ne meangpu. Hüke woiyang ngohwante, Christian kahtalan yonge shange pangpu hatüo yaphen me ngohyangki. Kahta tam me shanyu meilang, hatüo heine hüke Christian kahtalan hüke phapu hatüo hipak ngohyangki. Kahta tam me hatüo konnyüo kempu jingne, iman hipak me, hatüo kihpu-a, wanne yengohpu, electric hatüo wanne yengohpu. Hatüo ngaipu-a 18th century me ngaipu. Christian kahtalan-a wangpe, hatüo wangnyak ngoipu ne meang me, lam me lan she, wanne hatüo jakyange, Nero hüke kem ngohyangki hatüo hipak me. Apostle Paul hatüo lai nyanyangki. Üne hatüo nyanpu-a, Rome chingnyu me ngohpu Christian kahtalan, i jam hi man pei. Hüyangpoi advance, kahtalan juteih mongshang ngoh pha ma she, yaha me ütinglakpu me wongnang ngohlak jingne she nyanpu hatüo ja ngohnang she teman leiwante hatüo ngenang. Romans chapter 1, 16 and 17 te leiwante, Paul-e, tao Kahwang ngao hatüo pongtamlak-a yenyam. Lilak to yenyam shepu ja li-a i hüke nyanpu hatüo ngenang. Üne ütingmei me i lipu-a, hatüo ken me mu Rome chingnyu me, hatüo me Apostle Paul-e hüke lipu, 64 AD me, teman leiwante, hatüo ngenang. Tenyih nganyih hatüo jeang ipu ne meang me, nang mong to shanang, ümong to yonge shanang i nyanpu lai. Hangne shepu ne meang me i mong lipyang phei me, i hanghe ngao ütinglaklak jeang ipu ne meang me i ütinglakpu. Kahwang jingne shangnyak-e shaoshanlak shepu i hüke shaoshanpu. I ngao-a yoiyoi ne, i lingpu toishao-a yoiyoi ne she hüke yengoh. Hüyangpoi lingpu toishao-a khakshu-a i hüke lingpu. She teman shing oklak jingne, üne i üyin mepu yah oklak hatüo ngohnang. Christian kahtalan teman üyin me, hymn ngaipulan, hymn nyanpulan-e, yong meiye, yoi, üting yelak yahpu yoi, ütinglakpu jeang hatüo hymn me teman nyan oknang. Kahtalan te yoi yeken yahpu yoi, kenpu jeange yoi mu hüke nyannang. Ütinglaklak, üne shemal lampe, mission toi linglak, hatüo yoi yeling yahpu yoi, hymn me yong meiye lingyang hatüo hymn loknang. Hatüo te leiwante pa, yoi lingpu hatüo hymn me, yoiyoi ken me, yoi üyin-e yoiyoi ken me. Shaitüolan she, maths hatüo calculation ne meangwante answer je ngaipu ki, teman hüke ngohnang. Hatüo jingne hatüo wangpeng me, toman hanghipa lam me ngao mei ngao, hüke ngohlak. Hanghipa lam me toman hymn ümei compose ne meng hüke ngohlak. Hanghipa lam me mission hatüo jeng toman hymn loknang hüke ngohlak. Hatüo wangpeng me toman lokpu sha yeji, nyüopu sha yejipa, yoiyoi üyin te tok laiyange, hüke jailei hao she üwangne hatüo i tamnang. Kahtoknyu wanglam khei ma she, hatüo te phatte taipu ne meng ma, hatüo me ünu ompu ma ngohnang. Hatüowa yemeipu, hatüowa meipu, yoiye shingnang. Leppu ja me, nok ne mengpu, toman wanglam me 35 years. Hatüo shao me, sheko ne jia, netan ne jia, nok ne menglak-a toman jutei me hatüo ngohnang. Hatüo mong me nok ne yemengpu ne meng ma, nyupalan jia, moilan-e toman jutei mepa, hatüo sheko jia, netan jia, ülam japa ngohnang she toman hüke tainang. Yewangpu, hatüo ülam japa ngohnang pei she, sheko netan te leiwante, nok ne yemengpulan te leiwante, hatüo ngenang. Üne hatüolan-o, kahtoknyu kahtalan toman hüke ngao ngohpu jingne, lanshe kahtoknyu me iman shaha angtüohpu ki. Shimnyu shimpalan-e shao te taimahpu ki, yoi shaha angtüohpu ki, hatüo kihpu depression ma hatüo ngaiye ngohnang. Üne hatüo nyipa me gap yonge 10 years, 20 years gap ki no. Hatüo nyu jing te nang pei oklak-a. Gari, kahta tame gari ümei ja sak ngewante, gari yenangpulan-a, o, hatüo kihpu, yin mo yenang. Hatüo kihpu gari sak oklak jingne nang-a, 10 years pa yahlak ne ngai. Hatüo nyu jing te pei oklak jingne, kahta sakpu. Kahta tame yongnok yong meiye hatüo we wante nang üyin mo, ai, hatüo kihpu-a, wongpong ne meng shipu. Hüyangpoi hatüo welak jingne pa, 10 years difference, 20 years. Hatüo taiwante pa, yenangpulan-a, kahtoknyu me, yoi sha angtüohpu ki, no. Exclude ne mengpu ki. Shotpu hatüo shot jing me, nyu jing ümei yetaopu ne meng ma. Hatüo te liange ngohpu, hatüo kahtalan yetaopu ne meng ma, i sha angtüohpu ki. Kahtoknyu kahtalan-a shao te taipu ki, toman hüke tainang. Hüyangpoi Apostle Paul-e ngaopu-a, hatüopa lam me ngaopu je. Kahta jutei mongjang. Jaileiyange, liyang phei me hanghe taolak, hatüopa jengpa hei ngaoyangki. Hangne shepu ne meng kahtoknyu me hatüo kihpu ma ngohlak. Hüyangpoi yonyih japa hatüo khongkümpu mahlak. 2014, hatüo wangpeng me tao Kerala me lainyu ngohwante, üjing lecture hatüo ja, inao, üjao nok yampu hatüo taitam üyong ja ngohyangki. Hüyangpoi hatüo nyih i shaolak blazer hatüo yenang. O, coat hatüo yenang. Nyi mo ümei yenang. Pastor pa hatüo kihpu hangne yenangpu shepa yetongpu khei. Kahwange hatüo kihpu yeyam. Hüyangpoi yoi, hatüo nyih hatüo yeshaopu ne meng ma i yonge wao taolak ne ngai. Hatüo jingne, üshimpa tongyange üshimpa, hatüo blazer hatüo yahyange shaoyangki. Kahtoknyu kahtalan teman leiwante wongpong ne mengpu. Youthlan teman hatüo kihpu jutei mongshangpulan ma ngohnang. Wedding hatüo taitam, üjao nok yampu hatüo taitam yong meiye hall hüke wenang. Üne hatüo nyih nok ne mengpu hatüo sheko netan, dressing, shengin ma wünpu, hatüo te leiyange, nok ne man mengpulan, nyih japa tao hüke menglak. Hüyangpoi yoi nang me hatüo kihpu yaphan ne yenang. Nino noksa mo yenang. Hüyangpoi hatüo shaolak-a wongpong ne meng, kahtoknyu teman wanglam khei me. No, wongpong ne meng. Hüyangpoi nang üyin me yenang. Hatüo jingne, jampa yei mepu shengin yahpu yang jampa yei mepu shengin. Burden ja li, no. Kahtoknyu kahtalan min mongmei yahne. Hatüo nyih kahtalan mongmei tamlak jingne, nang üyin te pa yelei, üyin te pa yelei pa, teman kahtoknyu wanglam khei ma she hatüo lam me, nyatapa toilingpu teman hatüo ngenang. Hatüo yeshupu, shupu ngao ipu ji, hüyangpoi yoi kahtoknyu wanglam hatüo ipu ngohnang. 2008, 9, 10, 11, 12 hatüo pangpa me, üshimpalan, teman kahta nga wok hatüo pangpa ngohyangki. Ampa kan me tournament ngailak kei, football hatüo wolak jingne she, toman hüke kem ngohpu. Iman hanghe ju tai, tai taowe yeshing. Hüyangpoi tao taipu-a, ye oklak-e ju tai me yenang. I ju tai me ngohpu-a, nyei, shongte nyei peipu ne meang me, lanshe wongkong kepu phayange, hatüo nyei tao hüke kalak, jampa goal te hüke hatüo ngoine tamlak, goal phalak shepu ju tüo yetai. Taowe lengpu hüke kawante, tokphei me shot ngohpu shekolan. Moses meinangki, na, Moses meinangki. Hatüopa hing tao leng ngohyangki. Mosa she noi yenyik hatüo wantepa, Moses meinangki. Hatüolan mong min mei ane tao lanshe, ya paklak to yenyam, yak paklak to hatüo yenyam. Yin, no, hatüo me mahlak hatüo yenyam. Hangne, tokphei me lanshe, jampulan ngohpu jingne. Yin linge yelak, okpu ne meang ma, Kahwang müktishiwa tamlak. Yo okpu ne meang yahpu yoi, ma yahpu jingne, Kahwang müktishiwa tamlak shepu ju tai mepa yengoh. Hüyangpoi yo kahtalante please ne meanglak jingne, hatüo kihpu toi ling ngohyangki. Tenyih nganyih hatüo jingne üjinga, tak jepai jepai ngohnang. Wongpong ne yemeangpu, kahtalan mongmei ne tamlak jingne she, toman hüke, kahtoknyu, wanglam khei me she ke ling taiwante, hatüo me yo okpu, hatüo jang ipu ngohnang. Paul hatüo nyanpu-a, iman hipak me, hanghipa yaphan me ngoh, hatüopa yaphan phei phenyange ngaoyangki. Hüyangpoi tia, toman yaphan phei phenyange, hatüo ngaolak ngohnang. Hatüo text te leiwante, conform hatüo ja ngohnang üne transform by renewing of your mind. Toman hatüo jutei jailelak, no. Hatüo jang i ngohnang. Aope teman John chapter 5, verses 5 to 14 or 15. Hatüo te leiwante, hatüo me kahta ja, teman meitampu taopu hatüo ngelak. Jesu Khrista i hipak me, kahtalan meitampu taopu-a, üme hatüo tak ngohnangki. Mei oklak jia she Jesu Khrista shongte hatüo kihpu ma pei ngohyangki. Hüyangpoi yo hatüo me, Jesu Khrista hatüo yoiyoi ne ipu hatüo ngao ngohnang. Hangne shepu ne me Bible me, nang ütinglakpu jingne nang me ngohpu tak-a mei te ki she, sheyong she hatüo ngohnang. Hüyangpoi Jesu Khrista hatüo me, hatüo te leiwan, hatüo text te leiwan tepa, yoiyoi ne hatüo ngenang. John chapter 5, verse 5. Tüome wangpeng 38, 38 years takpu kahta ja ngoh. 38 years hatüo takpu hatüo kahta ja ngoh. Hatüo ngohpu jingne Jesu Khrista ipa hi peiyange, hatüo kahta hatüo yangki. Aope Jesuwe i lamyange nge, hüyange tüopa kahta hipak laowe takyangki she iye shing. Tüokhei iye ite i, nang meihu nang ka-a. Jesu pa hi, nang meihu nang ka-a shepu. Hatüo ma Jesu Khrista ipa hi, yam me peipu hatüo jang ipu ngohnang. Hatüo te leiwante teman shing oklak ja. Kahtoknyu me Jesu Khrista ütinglakpu jia, yelakpu jia, moilan-e, moiman tao ngohnang. Hindu Muslim jia iman-o moiman tao ngohnang. Hahlak jinang me kahta ja no yenang. Moilan moiman tao ngohnang. Hangne Jesu Khrista kahta te kenpu jingne, healing-o hüke phanang, Christian kahtalan teman sha te phapu ji. Ülaolan to Jesu Khrista healing phanang. Hatüo me shing oklak ja hatüo ngohnang. Moiman taopu hatüo jang. Hatüo wante, hatüo kahta hanghepu she Jesu Khrista te. Takpawe jan, üyongpa, sir she hatüo iyangki. Jesu Khrista aoheye hatüo kahta yeshing. Hüyangpoi yo iye, tao meitam hu teinangki she, hatüo iyangki. Jesu Khrista tongpu jingne. Ütingmei me i meitampu tao. Hatüo nyih-a Sabbath nyih ne mengpu. Hüyangpoi tao hatüo Sabbath jang, khoinyai jam yelak, hatüo kahta jang ilak. Hatüo healing tao yangphei me hanghepu she. Hatüo kahta verse 13b te leiwan hatüo ngenang. Hüyangpoi tüopa kahtawe aowe meiye tam yeshing. Hatüo yangki. Sha i moiman taopu yang. Healing taopu yang. Hüyangpoi yoi, Hatüo healing pha tampupa yeshing. Teman üyin me hatüo kihpulan ma ngohnang. Kahwange moiman tampu ja she teman yeshing. Nyi mo ja, haying ja, yoi ngohpu hatüo nokjing ja, gari ja, shemen lamphi, Kahwange moiman tampu ja she yeshingpulan ma ngohnang. Hatüo kahta-o, Kahwange ite healing phateki she yeshingpe, hatüo yangki. Hatüo kih teman ye ngohlak wongpong. Tüophei me Jesu i khümjing me nge hüyange i, leihu sha nang meiteki, ünu sha ji taling, yejema shemengpu nangte ngaine ok. Jesu Khrista nyi sha hatüo kahta khümjing me ngeyangki. Meitampu tüoyang phei kahta hatüo nge. Hüyangpoi hatüo kahta ünu lingpu yelak. Teman kih-e Kahwange phapu moiman hatüo yonge enjoy ne mengyange. Hüyangpoi ünu lingpu yelak. Ngao me jia. Shemen lamphi teman hanghi lingyahpoi hatüo me ünu lingpu yelak. Hatüo kahta-o meitampu tüoyang phei me, moiman tüoyang phei me ünu lingpu yelak. Hatüo jingne Jesu Khrista ite, ünu sha ji taling. Ünu sha ji taling shepu-a, jeling tüopu jingne ipu hatüo ngohnang. Ünu yelingpu ne meng ma, Jesu Khrista hango yengao ha shepu nange meinangki. Phei te woikei she ha shepu. Üne hatüo kahta Jesu Khrista meitampu ja she, Jesu Khrista phei te woilak hatüo jutei-o yephei. Üne hatüo phapu hi, hatüo healing-a Jesu Khrista phapu she hatüo yetai. I hüke ngohwante Jesu Khrista ite ünu lingpu laktüoh sheyangki. Tia jempu Christian kahtalan teman ünu lingpu lak-a. Ünu lingpu lak-a. Hatüo kahta te Jesu ipu-a, yejema shemengpu nangte ngaine ok. Shemengpu ngaine ok. Takhei tin jia, yok yeshangpu jia, waotao shiailak jia, shemeng shepu hatüo ngaine ok shepu-a. Moilan to ngaopu ja liye, teman hüke tailak wongpong. Üne Jesu Khrista hatüo inang. Hatüo ngaoyang phei mei, hatüo kahta kümne taiyange, hatüo Jesu ja she ite healing phapu-a, i hatüo ipu hatüo ngenang. Hatüo ke moilan üyin me no, hatüo shinglak wongpong. Hatüo me transform jang ipu, transform by the renewing of your mind. Paul ipu-a, nang yakke hatüo toimeng taling she hatüo pa yinyan. Nang ju me ngao meng ngaipu-a hatüo laktüoh she yinyan. Müke leiwante hatüo ünu ompu-a hatüo laktüoh she pa yinyan. Jaipulan she kahtalan nang hatüo konnyüopalan ümei ngao, hatüo ngao shipu hüyangpoi jaipupa ümeng sha ne ya. Hatüo pangtüoh she pa yinyan. Hüyangpoi iye jutei hatüo jilo jang iyangki. Hangne shepu ne meng me hatüo jilo-a, üwangne ünu ompu-a, yakke ompu yeji, ju ompu yeji, jaiwan ompu yeji, müke ompu yeji, jilo omyangki. Toimeng linglak-o hatüo jilo ngohpu yang. Mi te konmeng linglak-o jilo ngohpu yang. Mük lei hüke leiwante ünu omlak-o jilo ngohpu yang. Yakke toimeng hatüo man lingwante, hatüo jilo hatüo ompu yang. Hatüo jingne directly iye, yahei yak shemen lamphi hatüo jang ye ipa iye, jilo jang hatüo iyangki. Hatüo jaileitüoh, hatüo jaileipu ne meng ma. Hangshinne moiman. Hangne shepu ne meng ma hatüowa kahtoknyu jang, kahtoknyu hanghipa laws and rules hatüo ngohnangki. Hatüopa nyate ünu om me tango. Hüyangpoi yoi, jutei hatüo jaileiyange, Kahwang hanghipa lam me mong, hüke kemtüoh shepu hatüo ngao. Üne hatüo jutei jaileilak-a, teman kushi kushi teman taipu ki jaileilak-o yeji. Hüyangpoi yoi mong lippu kaiye, Kahwang ngao hatüo ipu kaiye, hatüo jaileilak ngohnang. Nyih ja, shimpa ja, shongte peiyang hatüo iyangki. Tenyih nganyih hatüo scam. Phone jonyange, laptop hatüo jonyange, joka me shot ngohyange, room ja me shot ngohyange, ngin ma kuhnang. Kahtalan account me ngohpu ngin. Kahtalan mükphi ngaiyange, hatüo ngin iman me ngohpu hatüo yahwünpu jingne, Nagaland me hatüo kihpu ngai ngohnang, whole India hatüo kihpu ngai ngohnang. Üne hatüo taopulan hakpa ne mengnang. Gari ümei mei jonnang, yongnok yanok iman hüke ngohnang. Hatüo te laiyange shimpa-o, ei, tao hatüo kihpu toilinglak jingne tailak kei she. Üshong te peiyange hatüo yange. Hatüo jingne ite, ei, nang taipu she hatüo meinangki. Hüyangpoi, üküm ne nang hanghe taolak. Üküm ne nang hanghe taolak tao hatüo iyangki. Hatüo wante ilak tayange, tenyih-a hajira toiling ngohnang. Hatüopa hang sheyong shepu, shemei shepu, ünu yu ompu. Hatüo jingne, tao ipu ke, hatüo shinge ngin shemen lam phei teman-e wongpong ne meng. Wangpu ya, shupu ya she hatüo phei te jange kempu ne meng ma, nang lipu nyih hatüo khongkümpu mahlak. Üne, Jesu Khrista aope peilak kei, yamwante ja no yetaolak. Hatüo jingne moilan hatüo wangpeng mepa, teman, jaipu sha yeji, üshao me yongpulan-o, message, teman mongliplak jingne, jutai jailelak jingne, nyoi ngoh hatüo jailelak jingne, ma ngaoyangki. Tüo, hatüo-e ngaonang. Hatüo wangpeng mepa teman lin taipu hipak me ünu om ngohpu. Hatüo wangpeng mepa ünu yu ompe. Jutai jaileyange, mong jaileyange, Kahwang phei kem ha. Bible i ha. Bible sakyange, pillow phang me hüke ange, teman hüke yengohlak wongpong. Table ja me hatüo angyange, shone hüke angyange, teman hüke yengohlak wongpong. Hüyangpoi hatüo ipu kaiye, yo iyan jaililak ngohnang. Kahwange pa hatüo te he mongpu. Kahtoknyu toi hina shemen lam phei hatüo mahlak ngohnang. Hüyangpoi yoi, aope Kahwang yahlak kei. Kahtoknyu ngohwante shangpu peilak. Hüyangpoi üküm nyih taolak-e Kahwang yahpulan, Kahwang te ütinglakpulan, Kahwang phei te woipulan, iman-e yinyepu taolak ngohnang. Hatüo Kahwang ngao kaiye moilante moiman tampa. Teapu speaker pa kaiye, Khrista me linge yipu ngaomük me yaphanyange yong meiye nyaholaiye tampu jingne, minyong phanang. Nang üyin nang ministry hei nang noksa te Kahwange yelakpe moiman-e tamshi üne jaipulan pangnyuha moilan teman-o 2025 wangpeng me Khrista me linge yipu üyin jane menge ngoh ha-o she hatüo pawe jaine tamnang. Sa teman-e toikhong wange loklak hymn, hymn lungtet 385, 385 hatüo epe tan kei. Tüome lokke leipu ükhonglan kaiye hatüo ne meno-a arrangement yah ngohwante taowa minyong phapu ngao ja i hatüo ke ilak, i tamnang. Üwangne hatüo me kahtalan mapu yo me, tüome ni, wangpeng üla office bearers ne ja hinao Engineer Lemnyei Temnyi üyin, hatüo me li tampu jingne yonge minyong phapu ngao üwangne jaine tamnang pumeinok shao jingte. Üne, teningpu wangpeng 2025 wangpeng üla taitam me meitam peke pha ngohpulan aowe yeshaipe hatüo taitam shime yaoma tam me ome tampu jingne moilante, yonge mongmeipu üne minyong phapu ngaowe jaine tamnang. Üne yelakpe tüome lokkhei leipu ükhonglan kaiye, ükhong pangnyuhalan hongli mongmeiye woiye tampu jingne yonge mongmei, üne mongmeinang üne minyong phanang. Üne yelakpe volunteers lan, volunteers leader, nyahanao hei jahinao imni me woiye 60 volunteers lan aoyin aoshinne toilinge ngoh, jamnangki, jam ngohnangki iman te-o yelakpe mongmeipu üne minyong phapu ngaowe jaine tamnang. Üne iman sa yejipe imante jamlak jingne security lan, traffic lan hatüo traffic maintain ne menge traffic te yong mei ne meno tampu security lan te-o, minyong phapu ngao jaine tamnang. Üne yelakpe kitchen me ngohpulan iman te-o, mess department lan iman te-o yonge mongmeipu hatüo ngaowe, paowe jaine tamnang. Üne yelakpe üküm, last but not the least, tüome jamme tapu pangnyuhalan moilan numan jampu kaiye hatüo taitam shime yaoma ngete sappe hatüo kih-e tampu jingne jampu pangnyuhalan moilan te-o yelakpe mongmei tampu üne minyong phapu ngao hatüo pao jai tamnang. Üne, volunteers lante ja, ngainyi prayer and fasting taitam yahlak jeng me moilan-e shinge ngohnang. Yelakpe ngainyi-o numan kaiye, hatüo seating arrangement jenam no tampha-o shepu ngaowe, paowe jaine tamnang. Teman epe tüopu ne meng kema-o moilan jamshe yonge lok ha. moilan shotha. Tüome yop, ükimne toitem me yoplak ükhong hatüo kih ngohnang, tüo shao me. Üne yelakpe minyong phapu ngao, tüome sound operator, üne media lan te-o, yelakpe mongmeipu ngao-o jaine tamnang, numan-e yongmei arrangement hatüo lingpu kaiye teman yepei okpulan-o online me yongmeiye laiye ngohpu hatüo ngao-o jaine tamnang. Üne tüome yongmei arrangement sound lili hatüo khongkümpu yongmei arrange ne menge tampu sound hei media lan te-o mongmeipu ngao-o pawe jaine tamnang. Sha teman-e yoplak ngaomük ja i hatüo kih-e kening. Taitam wangpeng üla taitam jingne teman-e yop ütanpu kih-e taitam yongmeiye sho tampu jingne Kahwang te nyei ne minyong pha ha. Taitam ja phei me ja she yongmeiye sho tampu jingne. Üne ngaiwang-o hatüo kihpu taitam teman-e üyin ümei me haowe tampha-o she teman-e hatüo jingne moiman yuwe yop pha üne taowa. Ükimne teman phei nyiyompa kaiye amen she ilak jingne tonge tannang. Moilan-e yop, moilan-e yonge yop pha, üne yakhonge moiman yuwe teman-e teningpu wangpeng. Kahta ütam, noksa ütam me, shangai pongpu ngohnang noksa ütam me, okhei shangpu ngohnang noksa ütam me lihei mahpu ma hatüo kih ngohnang pei. Hüyangpoi lintepu wangpeng me, hatüo kih ngohyahpoi teningpu wangpeng me, 2025 wangpeng me, moimanpu wangpeng ne menge tampha-o she. Yoi üyin jingne, yoi noksa jingne, moiman yuwe. Ükimne teman phei nyiyompa kaiye yoplak jingne tonge tannang moilan yonge, yakhonge yop pha. Moilan jamshe yop pha. Üjaopa tapa Youngwanpa Kahwang. Lintepu wangpeng 2024 January tarik 1 me, hatüo kih taitam, nangte minyong pha yoppe shopu, hüyange tüo kih-e, nangte tongyange wangpu, 2024 wangpeng, meya yong mei lene tamyangki. Hüyange hatüo 2024 wangpeng üla, tenyih nange moiman-e tampu, hüyange bumeinok ütinpu taitam, shaolene peinang. O wangdang Kahwang, hatüo taitam üwang mepu üküm te ngoiye meitam yahpu üshei. Moilante Kahwang nange moiman tamnang she ütinglakpu ngohnang. Aoyin service ja-o yeshaipe pei ok, tüolan-o moiman ünyong tao teke she ütinglaknang. Hüyange wangdang Kahwang, tenyih toman kih-e meiye peihu te pheite, ütam noksa me, lipu haoyangki, taksangpu haoyangki, hüyangpoi wangdang Kahwang nange iman mükphiu nang phote tampha. Hüyange, teyame peiye, yoi noksa phongjong te laiye, Wangpeng ülapa me hangke kemlak, Khrista me jaileipu phei kemlak jingne tia teman-e jaipu kih-e. Hüyange Khrista me hitei üla she ngaomük ne yahyange teman wangpeng üla taitam jonpu kih-e. Mapu me Kahwang nang monghahpu yaphen kem oklak jingne, nang kahtalan teman üshei nange jon yah-o she nangte phan phanang. Taitam khongkümpu mei shotampu jingne minyong phanang. Yane taining Kahwang nangpu moiman phei moilan yane tampha yopnang. Tüolan-e shaopa nang monge yeo. Amen.